Библия ночь 2021 тэрээһин кинигэ сулустарга суолтун аатынан ыытылынна. Дойдуга наука, технология уонна киһи аан бастаан куйаарга көппүтэ 60 сылыгар ананан аахсыйа хас да планеталарга арахсан ыалдьыттары көрүстэ. Модельная библиотека буолбутунан биһиэхэ хаччы көрүллүбүтүгэр икки маска ыллыбыт виртуальная реальность диэн онтуппутун онтутибер убалыһдьыбыт оҕолор ону именно космоска көттүлэр уонна оонньоотулар. Тэрээһин биир ураты көрүҥүнэн медицинскэй исписэлиистэр кэлэн, анаан-минээн баҕалаах дьоҥҥо түргэн анаалыс оҥорон, хаан баттааһынын, харах дабылыанньатын, холестерин туругун көрдүлэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Кинилэр истэригэр Үөһээ Бүлүүтээҕи Марк Егоров аатынан иккис нүмердээх оскуола медицинскэй кылааһын үөрэнээччилэрэ эмиэ бааллар. Медкласспыт диэн икки сылын аһыллыбыта. Онно ахсыстан 15 кылы талаллар. Бэйэм медицина туох билэ төрөппүттэрим дьонноро туохтарын бары улаханнык медицинаны короче киирсэллэр бу. Ол мин эмиэ киирсэним буолуо дии санааммын бу хайыдьым. Дьон кутун-сүрүн туппут көрүҥүнэн 60 сыллардааҕы таҥас муодатын көрдөрүү буолла. Улуус киинин ортоҕо Раиса Долгунова 60 сылларга устудьуон кыыс этэ. Онон бу күн ол кэминээҕи таҥаһын-сабын кэтэн, суумкатын тутан, эдэр сааһын эргитэн ылбыт тэҥэ сананна. Холобура бу таҥнан турар таҥаһым бу аан бастаан үөдүйбүтүгэр 61 сыллаахха ылбыт хоммун бу билиҥҥэ диэри кэтэ сылдьабын. Уонна бу суумкабын буоллаҕына үөрэн-көтөн тураммын эмиэ стипендия ылан бараммын дьэ наһаа да үчүгэй суумка тахсыбыт маҕаһыыҥҥа диэммин ылбыттаах этим онтум 61 60 сыл буолла. Ону мин аныахпар бу үчүгэй баай быһыылаах. Холобура, дьон кэрэни кытта хайаан даҕаны билсиэхтээх уонна арыый да чугас илдьэ сылдьыахтаах очоҕуна били киһи дууһата ыраас буоларбытта сырдыыр чэпчэки. Уонна осуйан маннык тэрээһиннэргэ сылдьа сатыахха наада, бэйэҕэр киһи бириэмэ булуохтаах. Ону оннук буоллахына би дууһалыын ыраас буолар, ханаан ыраас буолар, чэпчэкитик кырдьаҕын. Ону мин таҥаһым хеттону сылардаах. Ол оннунан кэлбит барыта суумкам ийэм суумката этэ, ийэм уһаттилээҕэр илдьэ сылдьыбыт суумкатын тута сылдьыбытым. Бастакы тахсыыбар. Онтон иккис тахсыыбар бу бэйэм суумкам. Уонна оттон бу оччотооҕу муодалар. Бу эмиэ ийэм хоно, холобура, ону бүкэтэ сылдьабын. Хеттону сыларга бу вышивкалаайын диэн туоҕа төлүөмүн бүгүн ыстаамы вышивайдаатым. Олораары мин бүрүүкэбин. Атындык муода этэ. Клёшигин буолааччы. Онон оччотооҕу таҥаһы хөргүтэ сатаатым. Уонна маннык санааҕа кэллим. Уопсайынан эпоха буолла дьыбат история хас күммүт аахан истээн аайы ону кытта олох баран иһэр. Туора хаҥа кэлэр. Ону ол саҥа муодаҕа саҥаҕа охсуларга үчүгэйин ылан бэйэҥ гиэҥи хаалларыаххын наада эбит. Мантан кэнники бу ретро таҥастар биэсиэннэбит Сундуктан хостоон таһаардахтарына ийэлэрбит эбээлэр маннык таҥныбыттар эбит ээ дьиэлэригэр холо биирдэ иккитэ таҥас хаалыахтаабыт дии санаатым. Ол онно быналлаах муода диэтим хаамааһынар буолбатах. Бу именно урукку таҥастары хааллара нэһилиэстибэ курдук кэлэр оҕолорго. Ол оннук аналлаах бу муода диэн бүгүн бэйэм. Муода тиэмэтин салҕаан улуус биир бастыҥ иистэнньэҥэ Людмила Егорова валяние көрүҥүнэн оҥорбут дьэрэкээн таҥастарын быыстапката, дефилиэтэ кэрэ аҥардарга олус кэтэһиилээх буолла. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.